Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggúa bicí zoruri bídiyo, ziyánor mazé onorá dekór bídiyo ibá, ibár mazé gasór fata iín ziañta. Keñsa edde ziañta bec kom. Só, ibár foóila uggúa fata deikkó, híbaye uggúa fuk gasór bútore, gasór fatar bútore gíra diyóre golai felaiyé. Yá ar uggúa fuk dekór onorá, ar uggúa fata dekór, kuledde, ibáye de asé fottí din nizor ahár nize goré. Keéngorí goré dé, ibár mazé ze honó ekkán cis boiccé, híbaré otometik dóriyoré boçi féla de, héçe bútore golai féla de. Tóile endila cis iínoré saáiyoré ar uggúa cis dekóra unduijja. Unduijja ibá fanir tuar mazé, ó fanir fatar bútore edún faní unduijja háñsuri fare dé, hédun faní fatar bútore góli roiyé, tóile íte faní hái mori zargói, uçí nofarer ar, kuduroti. Yá ekkán kuduroti yá, ziyán ekkán niki dekór onorá, etiya fatar bútore ziyán goillé, eddur mazé bútore tái giyói gíra di félaiyé. Deikkó, iín óilde bicí Allar kuduroti, ziañta. Keñsa edde ziañta bec kom. Zibá bútore boiccé, híbaré otometik ham gorí di félaiyé. Yiánor motolob, ekkán óiye dé ki Allaré kuduroti, asman sai, zobin sai, Allar uore bicí gorí biccác gorón, Allar ebadot gorón, duniyair hók behókore sinón, amanotoré sinón, dinoré sinón, duniyairé sinón. Toi Allah hóde, Allar uore de asé, Allaye eto dóilla iín banai faijjé, ar mari fare, rizik di fare de iínor uore de asé, mukammal gorí ekin gorón, aró bicí gorí Allar ebadotoré goríbolla bóli dilor mazé josbi anón, cis yián loiyóre héndila. Yar bade neçé aró ekkán cis asé dé ki, endila goríyoré só, uggúa fuk baijjé, híbaré théng iín bekkíne aiyóre bímminiwa. Théng iín bekkíne aiyóre beraiyóre dóreddiya. Ikkene bekkíne aiyóre beraiyóre dóijji, dóriyóre iínot beggúnot bazilé héng goríbo dé. Manúic bazilé maincóre yó berai sibi dóri félaibo eddurot. Ziín bazé, ziín bazé. Deikkóne? Iín héndila, ziañta. Keñsa edde ziañta bec kom. Iín óilde ziañta gas. Tóile añára ekkán dec tuair. Añára ekkán dec tuair. Dec añáráttu asé, already maincé Moge Bormaye añáráre hárami gorí félai diri. Lekin añáráre hárami gorí félaileyó, añára dec yián tuaidde yián torika asma foribó keéngorí hoódde feeling ibá kafi. Kiyá só fatat bazilé fataye rai diyé, onorá soya, etiya ziañta eçe anna háçe dóri félai dé durot, beggún théng bori bori aizar goi dé onorá dekór. Ó fata íbar mazé ziín boiccé otóba, théng bekkín bori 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 aiyóre automatically íbaré ahár gorí félai dé. Loroni nái, yá uggúa moóicca baijjé, moóicca íbayó loroni nái. Íba ahár goijjé óile mori gilé goi íbaré hái félailé abbar kúlibo dé íba. Oto, ehón fiáñra ibáre bori félaibó. Oto, bañdí félaiyé eçe, thénge dóri félaiyé. Oto, thénge dóri félaiyé. Yián bicí zoruri dé ki, illa goríyoré zudi añára ze ziyót asó, héng goríyoré zudi añára dec tuailé, ze zeddúrot asó, zeyót asó, zeddúrot asó, illa gorí mozbutir sáñte dekór, fatat boilé fataye hái félar, ziañta cisoré ziañta cise, dheilot boilé dheile hái félar, gunot boilé gune hái félar, fulot boilé fule hái félar. Tóile endila zudi añára engoríyoré zariyót za te zudi nizor decór hotá hoitám, sówa, ín beggín háiye diya. Ín beggín háiye diya, eçé guli no fare de. Guille ar neloni nái. Guille ar neloni nái. Te añára ze ziyót así, híyot mazé zudi inla mozbutir sáñte bekkínor ekí awaz loiyóre zudi añára decór hotá hoitám, dec tuaitám, decór hál háliyótore de asé buzíbolla kucíc goittám, aziya añárar hálot aró yattú aró bicí behtor óito de yián duniyai thiya miliyóre uggúa antas goillé buzá za. Ehón netaye netaye maramari, matamati, ezzonore ezzone zañra zañri, ehónor wokto só onora. Toi añára aam maincé ki goríyum en hoilé, añára aam maincé netare dhola goríbolla buliyóre mojbur gorí farir engoríyore. Netaye netaye zudi matamati, maramari, dóradóri, ezzon loi ezzon dhekka dhekki, híin bekkínore thík goitté uggúa, bekkínore thík goitté nizottí mozbut ónor zorurot de. Neta thík óite nizottí thík ówa foribó. Nize thík óile neta thík ói zaibói. Kiyólla só, eçé gasór dhéile honó ham nogorér uá. Dhéile bana fata iín loiyóre tíyai roiyé dé. Ham gorédde hone? Fataye. Só uá fataye. fule dhéile de gujjagán meçi lagai diyóre tíai roiyé de. Añárar neta ókkole gujjagán meçi lagai diyóre tíai roiyé de. Lekin ham gorá foribó de hattí, añárattí mozbuti ham. Añárattí ham gorá foribó, nizor aam maincótte ham gorá foribó. Dat keéngorí tíai roiyé so, ibár mazé edún faní asé de, dabba ibár mazé yá undur moijjé de, undur góille de híbat. Tin bekkún héndilla yá. Toi lekin gujjaiye meçit mazé gañrai tíai roiyé, agaiye de asé, ahár gorér. Ze aiyé taré céc gorí félar, ze aiyé taré céc gorí félar, ze aiyé taré céc gorí félar. Toi báiyain, añára aam manúic ziín así, zonogon ziín así, añára mozbut ói. Undujja abbar foror gúa. Undujja éçe edún faní, undujja tháin no fa. Ó éçe agor uggúa mora undur asé. Ziín foijjé híin moijjé de uá éçe. Toi añárattú aam maincótte bicí kucíc gorí óre de asé, neta ókkolore thík goríbolla kucíc gorá foribó. Añára fontibazi, ezzonor hóraf, ezzonor gom, híin no gorí óre, bicí muúmikká uzai baráiyore de asé, fottí zonottí hók buli buzíyore decóllai héinla gorí kucíc gorón sa, bidiyó ibá buzíle bicí kafi behtor ehsas óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.